MP Aniyauna Maitei MLA Singna Arambai Tengol ki Mihut Singa Kanglada Wari Sanakrai MLA Minister Pumnamak Miyam di Makhada Lei Haibasi Khanghan Badune Ngasigi Mifam na Pamlibasi Haina Korongan Bakumana Hongdokrai Arambai Tengol na Maitei MLA Singbu Kangla Utrada Inat Ifurop Lining Damak Ngamzaba Karadang Oirabasu Taubane Inat Ifurop Lining Mangnaba Mithibo Mitambal Oiroi Haina Wasakankrai Amasung Chandel gi Sajik Tampakta leiba Assam Rifles ki Jawan amana kya manungda nongmai kapata Jawan taruk asopan nangkrai Jawan adu masa matomta nongmai kapsun jaduna sizak rehagi